Hello, lab. Nagkaon na ka, lab? Oh, man ako kaon lab. Ikaw diha lab, nagkaon na ka? Okay raman ko dili magkaon, lab. Kaya mabusog raman ko sa makadungog ko sa mong tingog. Ay, kilikon bagay ko nimo lab oy. Psst, Migoy! Hoy, Migoy! Kajut lang, lab, ha. Kaya nanawag akong amigo. Unsa man? Kuyog ka, magtagay ta oh. Na masuko man akong uyabay. Ngi, mahadlok man day ka ng imong uyab. Panangid, aron dili masuko. Na mananghid sa ko, ha. O, sige bay. Hello, lab. O, ngano day ito lab? Akong barkada, lab, ba, nanghagit og inom na ko. Dayon lab, unsa may problema ana? Masugot ka mo kuyog ko? Oh, musugot ka ayo. Sure, dili ka masuko. Ngi, ngano musuko man ko oy? Nya, dugay, basin dugay kami mauli. Ay sus, okay ra na lab oy. Lab, Ah. dili lagi ka pareha sa ubang bay. Ngano rin ang ubang mga bahay lab? Ang ubang bay manggod kay masukog mo kuyog ng uyab nila mo makipag-inom sa barkada. Ay mga gwapo man to ilang uyab. Naina ni magbatasan oy. Mas lain pagkagnawong.